Cześć, witam Was gorąco w Pozytywnej Kuchni. Zapraszam Was dzisiaj do przygotowania dosyć nietypowej potrawy, która pierwszy raz pojawia się w Pozytywnej Kuchni, a będą to żabie udka. Żabie udka przygotowane w taki sposób bardziej, myślę, klasyczny. Najpierw usmażone na tłuszczu z dodatkiem takiej mącznej panierki, a potem upieczone w glazurze z dodatkiem natki pietruszki i czosnku. Mam nadzieję, że Wam posmakują, a jeśli już kiedyś jedliście wcześniej żabie udka, dajcie znać, jakie były Wasze wrażenia. Ja dzisiaj będę testowała żabie udka na swojej rodzinie. Zobaczymy, jak u nas w domu zostanie taka potrawa odebrana. Mam nadzieję, że może macie jakieś inne jeszcze pomysły, jak żabie udka można w inny sposób podać, do czego jeszcze pasują. Podzielcie się swoimi pomysłami w komentarzach. Dzięki Wam serdeczne za uwagę. Oczywiście też zapraszam po więcej przepisów nie tylko na żabie nogi na pozytywnakuchnia.pl. Żabie udka wcześniej wymoczyłam przez 3 godziny w mleku w misce wstawionej do lodówki, a teraz wszystkie krzyżuję tak, żeby się potem nie porozchodziły podczas obróbki termicznej. Na patelni rozgrzewam połowę masła i podsmażam udka partiami, wcześniej oprószone solą i pieprzem oraz mąką, tak po około 4 minuty z każdej strony na średnim ogniu. Pietruszkę trzeba bardzo drobno pokroić, a potem razem z pozostałą drugą połową masła i czosnkiem roztopić w małym rondelku i delikatnie podsmażyć tak przez około 1 minutę, żeby pietruszka po prostu delikatnie zmiękła, a czosnek lekko się zeszklił. Do takiej maślanej mikstury trzeba jeszcze będzie dodać sok wyciśnięty z jednej cytryny i dzięki temu żabie udka będą miały taki posmak czosnkowo-pietruszkowo-cytrynowy. Całość na niewielkim ogniu trzeba potrzymać przez około 3-4 minuty. Żabie udka po podsmażeniu przełożyłam na blaszkę i teraz polewam je miksturą maślaną z pietruszką i sokiem z cytryny oraz czosnkiem. Wstawiam do piekarnika nagrzanego do 200 stopni Celsjusza i podpiekam przez około 35 minut. Pamiętajcie, żeby serwować na gorącym talerzu. Smacznego!